tangan buat abang. Gimana abangnya? Coba kalau enak tangannya di atas. Waduh, terima kasih banyak buat pendukung dari abang Beja. Panggilan buat anak Agam dan Ical, ditunggu Pak E. Nah, ditunggu di panggung sekali lagi buat anak Ical dan Agam. Dimohon untuk ke panggung, ditunggu bapaknya. Terima kasih. Itulah penampilan dari Aba Audio yang cukup luar biasa tentunya pada malam hari ini.
semata-mata berikan yang terbaik khususnya bagi hadirin yang hadir pada malam hari. Kembali bergetar. Kali ini kita sambut salah satunya kebanggaan Desa Ledokombo, PJ Audio. Tepuk tangan dong buat PJ. My performance, Artian Music and Bocah Gunung Wetan Production. My performance, Artians Music and Bocah Gunung Wetan Production.
tadi penampilan dari AGS. Tepuk tangan dong buat AGS. Mana suaranya AGS? Tangannya di atas semua kalau memang bagus. Waduh, mantap luar biasa tentunya. Dan juga sebelumnya kami ucapkan selamat datang buat Bapak Camat Ledokombo juga hadir di tengah-tengah kita, gitu ya. Cari Pak Kades, son janda, warnanya ungu, son jandanya Jember. Ini saya mendapat rekomendasi dari beliau sebagai owner dari KPC, yaitu Bapak Kades Misu, Kades Selatan. Kita sambut, akan memberikan satu perform yang cukup luar biasa. Kami monggo buat soundtracknya KPC, sekaligus buat rekan-rekan pendukung KPC, monggo dipersilakan. KPC. This is Ledokombo La Tanana. Do audio.
Oke, terima kasih buat KPC yang telah berikan satu penampilan yang cukup luar biasa tuh ya. Tepuk tangan dong buat KPC. Mana suaranya KPC?